Oro jotono achukjak nohorwi tongo ani bukhuk songno. Hathai thaisini twi bubuk sini mwchang rwui, buphang waphang, toksa tokmwlwi, gwdal rwi mwchang rwui, hathai thaisini buphang waphang, bubar bai mwchang rwui, toksa tokmwlwi khorang bai, kukila khorang bai khlai mwchang rwi tong tini. Chini Tripura hao tabukbo no nijini kamung chumungno twi mwchang rwi, je bukhuk song ani buma bodol song phainai rwno jotto sai ang ani khak kwchangma hamjakmung paiphlai ang yapharo. Tei yapharo oro je phainai ani manjak phainai Tripura Mothani, YTF ni, TSN ni jotto phainai rok ani takhuk songno hano hamjagwi, dophano hamjagwi, satung hiya, watwi hiya, tini nokni samungno yakarwi phai oro. Omo bo kaisa chuba, chuba twmano ho, silai twiwi, da twiwi thang, kisisa kok sai thangna nangsinai. Ang je oroni tongno ei boyoso tao phano nirokni thani bachawi kok sani sujuk manwi belai ang khakchangma mano. Bubagrano khulumo. Ang o boyoso ani protigya tongo kaisa. Ang chwrai phoro 10-11 bosor nukha, Rayoti hwnwi Tripura hao. Wansa toboi burung burung rupiji. Aroni je Musulman tongnairokno nok takhragwi okharwi rohoru, gari gari sukdai roho military tobogwi nukha. Boroni musuk pun takhono je refugee phainairok borok tlang thango, a borokno okharwi a refugee daphai nukha. Aphuru ang chwrai, haiphano ang uansukha, tamoni omo kwlai. Joro Musulman rok bai chwrai phoro ching ching tongmani, borok bwlai no rwkhlai horjago, ar phatani borok phai haphai, omo tamo kwlai, ang aphuru chini uansuk phaimani. Takhurok, ang kok kwbang logroi sani naiya, chini bubagra tongo, chini babu soro jotono tongo, borok kok kaham kaham borok thike khwnanai, aswkni kok ang sani muchung. Ani takhuk bukhuk song, omoni ses chini chwbaya, omoni ses chini andolon ya, tini oroni o, e house o, e hall o, e prothom tini Tripura Mothani wngwi achuklaimani panda oro tini swmai tang thangbai jadi hang kobokjago. Toma hwnmale, kebo pod ni bangwi norok asai ta phaiya na hwn kha kha o, kebo chair ni bang phaiya na hwn kha kha o. Toma hwnkhe bubagra naharwi je chini poriboti chwrairok ni bangwi, bobisot ni bangwi, bahai khe porjonmo ni borok ni bobisot ni khlai khlai thangmanai, bono asawi norok phainai ang kha khajago. Ani buma borok rok, nirok oron swmai tang thangbai jadi, chwngno o chini nukhungo aichuk bachawi thapla khibiwi, maitwk kasla hugwi, twi gola swpwngwi, maitwk boksawi, jati satrai sogwi. Bwsaino, buphano, bwsano mai chuchugwi mai misung rohoru. Hakhe khai phaiwi tini ani buma bodolok thik tak bahaino. Ani buma song aswk kebo ta tongsini jorao. Chini jora bubagra bachajak, bubagra phaijak, chini jorano bo narwk tong, narwk bo thanai. Bono chwng loge ma rwnai tini, bono pha ma rwnai, ani buma song kebo aswk ta tongbai jadi. Tini chwng nukha, chini bwrwini, bwrwini shokti komya. Nukha na jotono ang kok kisa tisaima tisa sinai. 1980 jon Juner Dangai, jara oro boyosko tongnairok, ani ama takhuk bukhuk soro kebo poknaya kebo buli ta thanglangthung. 80 joner Juner Dangao tabok porjonto aphuru achaiyarok tongjana hwnwi ang kha kao. Bono kisa kisa kok sawi thang ang chesta khainai. Aphuru tamo wngkha, jotono sio, achukjak chini kwthang Bijoy Rangkhol president tongjago. Chini kwthang tongjago tabok ex EM Chandrodoi Rupini, 1967 son theke borok jokhon TSF jonmo nao aphuru theke ni bo tong, tabok bo achukjak kwthang tongo. Bo sio 80 joner dangai sa bo tamo wng thangkha. Je oro jara boyosko senior tongnai rok, borok jotoni sio 80 joner danga tamo wngkha. Sukolpito babe Congress 30 bosor sasonni pore Congress song tamo khlaiya 30 bosoro Raima Sarma tangkhlai te tangkhlai te horwi ses boroni bunu bikolpo tongjaknai kwrwi. 30 bosor khlaikha. Boni pore tamo kha Congress to khlaikha, khlaikha. Tiprasano komol roni hwnwi komol romaliya. Erpore pahari Bangali bai bai biya korle khoti nai. Aro chini bororok buchiya, kubui chasano Congress thangliya, kwchak phai khele kisa de chini Tiprasa. Aphuru boni sijak, Tiprasa rok kisa bo de chini tongthai jaga de wngna mathai de wngjano hwnwi asa laiwi CPM no vote rwi roi rohorkha. Ekonisto babe borok ekok babe tlang thangkha. Chini 1967 jono chini Tripura Bai Jati Jubo Samiti achaimani, chini Tiprasa rokno mwthangna nangnai hwnwi songothon bachamani bisingo aphuruno TUJS ni khorokbwrwi MLA thangwi recognize wngkha. Jai hok, ang aswk kok lok rwliya, aswkno bukhuk sok. Bachadi, rakdi, 1980 sonno chini bwrwi rok achuk tongliya, chwla rok hajar hajar Shanti Committee hwnwi miya khoroksa borok saka, Shanti Committee hwnwi ring twlangwi line rwi guli bo rwi butharwi chakliya sara Tripura ni jail. O jorao chini bwrwi rok tamo khlaikha, yokliya baidho wngwi chini bwrwi rok kok chaplai chwla rok bolong kharjak, jelo chojak, jaga kwrwikha, chwla rok ma kharliya. Nini CRP, BSF, Shanti Committee tobo twi roknwi jotoni jelo aphani buma rok tongliya. Chwng jekhane chwla rok si kwrwikha, line kok butharjakha, jail chakliya, borok bophuru yok de phaino phailiya. Chwng jekha phano kwthwi kwthwi phaidi. Hanok sorok, bibi sorok, buma sorok, chwng achuk tongliya. Chwng bwrwi hi thwiya ringya. Ani bwsa chikon sano, ani buma biri chwngno, bupha birjwk bura no bo sabo pusinai, jekhobo chwng kwtwi phaidi chwng tongliya, thangwi Dharmagad achuk lai sinai, thwikhe thwikhe oro thwilang sitan hinwi. Killa CRP camp thang singma kasalaikha bukhuksa 250 jona twi. Aphuru sabo netritwo ro tabukbo kwthang tongkho kisi Horinath, boni buhi Kriparani Debbarma. Chwng 250 jona twi CRP camp kasaimani. Aphuru kasai tamo hwnkha borok. Nirok hathai ta kasa phaidi, nirok camp o ta phaidi. Oro chwla mamoni camp kwplwng. Nirok ta thani nirokno yak korojwk khe Santharam commandant yak korojwk khe ano sao. Madam, oro ta phaidi. Oro chwla mamoni chwng nirokno narwk maya. Ek kothai chwng sakha. Kichu nirok khal nirok guli rok khe guli roi buthardi chwng khaklai guli yachaknai. Chwng oro ha saka o Tripura o chini odhikar kuno mungsa se kwrwi. Chini Sixth Schedule dabi ni bagwi si Roman script bai Kokborok sani bagwi se chini odhikar no nabang si jodi. Omo hai khe danga khlai police dress narwi kokrwi jodi nwng nok lokho lokho sompoti aswk ni dongso khlai thango borok bwswk thwikha. Tabuk porjonto chini buma buphani mokolni muktwi rangya, 80 sonni jone dangri je butharjakni buma bupha sorok. Tak bo rangya, kebo ta bokti bono. Hwnkhe chwng oro kwthang tongwi tamo wngnai, chini bwsai bwsa kwrwi ar chikon chikon rokno sabo pusinai. Buthar khe chwngno bo guli rwi buthar di saheb. Chwng thang 250 jona bachai chwng siya, tabo hai satung tongo. Bohok mai kwrwi, satung salo tongo, horo watwi wao satung tongo, salo horo watwi wai. Bwsakgoni chini joto ri si thang, bwsakno rani khlaiwi chwng thang hajar hajar bwrwi thang achuk lai kha. Bukhuk song, chwng bwrwi rok, 80 sunde junder dang kaichuri chwng or hai khe bwrwi rok swmai tangwi thangwi 1 mas 5 din joni tongya khlai. Oro hai khe achogwi bubagra bacha phaiwi bubagra twi dulor hai khe kok salini chwng jora bai ang khamung. Ang tini sari muchungo. Kebono kaisa hingsa dola doli tanglai bai jadi hwnwi. Sudu chwngno mansoknai bubagrani Tiprasani bagwi je oro bai bacha phaimani Greater Tipraland hwnwi bono kaisa chini wansok di hwnwi tini tego sani muchungo. Kebo oro grow vision khelaini ta phari. Kebo oro tongwi BJP thang muchungnai hai khainai hai khe ang pot bai hangkhe ang oro tongya. Ang oro hakhe mai hangkhe ang tongya. Kebo tangla jon muchung laka tabok phano okhori thangmani jekuno dolo thang thangmani hi ang hwno. Kiriya chwng sikrimano kiriya, bubagra bo kiriya. Bubagra is bubagra, Maharaja is Maharaja bo. Bo sara Tripura, kendro sorkarni rang puisa don tobuya phano bo ta bubagra chwngno Tripura hano kaham khlai prosason khlai chalok thangmani bono aswk sompoti tongni paima kwrwi. Tamo chwng buchi. Tak BJP song bubagra hwnya salsa borok chathang wase phano khithaba ma soknai. Bubagra, bubagra, raja, raja. Hani bang bukhuk song, aswk sono mokabela khai phaikha. Je hare eker por ek sangbadano proshno khaikha aphuru no, ang kisa kok ma sasinai. Soyod Muzaffar Hossain barni Rajyopal phaikha. Parai teo ano tlang thangkha. RGB da Shashi Prakash DM ano nokni tlang thanglaikha. Tamo swng Soyod Muzaffar Hossain barni. Ang siwo Hindi maya, ang buchiya, ang samaya, hai phano ani kaisa bisas. Jodi ang hani wngwi, borokni wngwi, dophani ang jodi samung tangma tongkhlai, ang Kokborok bai sainai, Kokborok bo nanglai khe bo onubad khlainai translation kheno borok tlang lanthung. Aswk kwrak khe ang Kokborokni mang bachajak. Ang kok saikha Kokborok bai, Soyod Muzaffar bo se translation khlainai borok mano hak khana bole. Sao, tamo mano swng. Oro Tripura hao khorok bwswk officer kotor tong, khorok bwswk doctor tong, khorok bwswk police officer tong, khorok bwswk education ni officer tong. Eker por ek bano swng thangkha, ang kha, "Saheb, kebo kwrwi oro ang hisab no romaya." Haini bangwino tini chwng Tripura hani borok rok sosto toposil chwng dabi ma khaio. Haini sawi bo kok thaisa bono aphuru uttor lang maliya. Chwng kichu naya. Boni bangwino officer kwrwi, hai kwrwi, hai kwrwi, mungsa bo se kwrwi kha. Sob bilupto chwngno sujug siroliya, haini bangni Sixth Schedule dabi ma khaio. Hai rok khe phaikha, Ingreji Hindi maya, abo ani Kokborok se kotor. Hai khe phai bukhuk song, tawan nalai tak do bura jotono si to, nok bwrwi nok bwrwi, ta khlai lai jadi, chair no ta swi lai jadi, suno thangwi, bobisot ni bangwi je bubagra khaitwi, bubagra je khaitwi je achoroi te bono kaisani chwng nahor lai tongnai, jephuru bo aro hindi, aro phaidi chwba khlai nai, hai khlai nai kha. Arno jotono kuthuini thang nungjalang thung, hin kobogwino, hai hai, ang jotono no ani bwkhani hamjakmung paiphlai yapharwi, jotono je jaga tongo, norok jotono kaham khlai orni paimani pore twlwk twlwk thangwi nogo, nukhungni bangwi wansok di, nukhung khaitwtwi no chini or dopha bo kaisa Tripura ha bo chini nukhung hwnwi wansok nabai jadi hin kobok jao. Tamo khe omoni sese chini andolon. Kwbangmani chini tongo somoi, chini bwskang 24 Lok Sabha tongo chini, village council tini nirbachon tongo. Ses ya, jate village committee je nirbachon wngphuru kaisa bani chini maya khlai joton Tipra Motha sinina achogwi dohol khaimalang thani swmai tang thangbai jadi. A 24 Lok Sabha nirbachon bo jotini ni borok oro khoroksa khoroksa kwnwi MP tongmano chwng Kendra Sarkar Delhi Parliament no fight khlainai chwng rohorani wngnai hwnwi joto swmai tang thangbai jani kobo. Tei ani bubagra jora phainai ani joto tongbainai chini Tipra Mothani chini TWN je bwrwi oro bwkha rwui oro phai hamjagwi khulumui tongphainai rok khnam thai tongnai rok bono hai hai ang khulum phijago. Hai no swmai tang thangbai je kobogoi ni ang khulumo ano kok kisi samano pare. Chaya tongkhlai joto nakar bai jodi hambai joto no khulumbai jago. Tipra Motha ayuk lok thung. Chini Tiprasa daiti daiti ni chini odhikar mai bachalang thung. Bubagra chuno twi dului sak kaham khlaiwi ayuk kologwi tongjalang thung hi hwno tei chini Mata Maharani Bibu Devi bobo sak kaham khlaiwi tongjalang thung hwnwi ang bono bo oro je jaga tongthang bono khulumjagwi jotono hambai khulumbai jakha.